Tere, mina olen Anna-Liisa. Ja mina olen Silvia. Ja meie tahame minna Mont Blanci tippu. Me oleme mõlemad 20-aastased ja me oleme pärit Otepäält. Mina olen murdmaasuusataja, ehk siis ma suusatan mäest ülesse. Mina olen mäesuusataja. Olin. Ja ma sõitsin mäest alla. Kus me kohtusime? Me saime tuttavaks 8. klassis. Ma läksin nende kooli ja siis me läksime üks päev kunstitunnist koos garderoobi. Me hakkasime rääkima ja me saime nagu aru, et me oleme vist päris normaalsed inimesed, sest me varem ei olnud rääkinud. Kerime edasi paar kuud talvesse, kus me olime kehalises kasvatuses suusatamas ja järsku avastasime, et me sobime väga hästi kokku. Ja jutustasime terve aja ja me olime kõige kiiremad ka, nii et me saime kõige rohkem suusatada. Yes. Ja nüüd me tahame koos kahekesi minna Mont Blanci tippu. Mont Blanci tippu. Ja sinna me lähme. Tere neiud! Tere! Mul on teile paar rasket küsimust enne, kui me Mont Blanci tippu läheme. Miks te just 11 valisite gruppi liikmeteks või tiimikaaslasteks? Suht raske on leida 20-aastasi noori tüdrukuid, kes pigem läheks vallutaks mägesid, kui istuks rannas, nii et ma arvan, et suht õige valik oli. Aga mis siis juhtub, kui poole tõusu peal 11 ütleb, et mina edasi ei lähe? Mis saab teiseks? Mina tean täpselt, mida ma ütlen, siis ma hakkan mingid naljakaid, mingid seoseid looma või võrdlusi, nii et ta lõpuks ikkagi tuleb. Ta nutab ja naerab korraga ja ta tuleb ikkagi. Tulen. Ja siis kui ei jõua, siis ikka tulen. Anna-Liisa tuleb ka. Te olete kindlasti mõelnud, mida võtta kaasa tippu. Ma tean, et igal mägironijal on mingi asi põue taskus, mille ta alati tahab endaga kaasa tippu võtta. Mis te olete mõelnud kaasa võtta? Mina võtan, okei. Ja ma ei tea, kas ta peab puue taskusse ära mahtuma siis või? Ei pea. Ei pea, okei. Võib ka selja kotis olla ja võib ka 20 kilo kaaluda. Jaa, ma võtaksin Silvia kaasa, võtaks oma kaamera kaasa ja võtaks kaera helbeid kaasa, sest need on armastus. Ma võtaks küpsiseid, kindlasti küpsiseid, võtaks Eesti lippu ja kui ma pean kolm asju võtma, siis võtan Anna-Liisaga. Jaa, mina. Anna-Liis võtan ka ikkagi. Mida peaksin mina kui gruppi juht teie kohta kindlasti teadma? Kui me läheme Mont Blanci tipu suunas? Seda, et ma räägin väga palju ja ma tahan hästi palju pilte teha. Ja. Kindlasti pillistamisaeg on kindlasti sisse vaja arvutada, aga ei, see tuleks üli vinge reis. Seda pead teadma. Ja, nii, aga küsimused on küsitud. Võtame siis meie tänase challenge ette. Eks siis kummagile teile üks köie ots. Ja ma loodan, et sõlmed on teil kodus juba selgeks õpitud. Aga sa teid 8. Jaa. Küsin, kas peab olema topelt 8 või ühekordne 8? Nii nagu tahad. Okei. Okay. Ja kui ma ütlen start, siis me paneme aja käima. Oluline lisaks sellele, et aeg on hea, on oluline ka see, et see sõlm oleks korrektne. Pigem korrektne sõlm ja natuke mõni sekund peale. 3, 2, 1 ja läksime! Ma tegin valesti! Need kindad on päris suures. On, jah. Ehitame. See on ka siin topelt 8 selline. Väga ilus! Aitäh! Tüdrukud said sõlmedega suurepäraselt hakkama ja nüüd on neil aega 30 sekundit, et öelda teile kõigile, miks just nemad peaksid saama valituks. Kui sa arvad, et hommikusöök on päeva kõige tähtsam osa. Ja küpsised peaksid olema aksepteeritav õhtusöök. Ja sa tahad meid kindlasti Mont Blanci tipus näha ja meie instastorisi vaadata ja kõiki pilte likeida. Siis hääleta meie poolt, sest elu on seiklus. Taiega seiklus. If you could love